WhatsApp ni text delete khaijak phano, SMS delete khaijak phano norok bahai khe nai mannai. Jesa phano nono jesa borok phano text khaikha, nwng naiya swkang no tansika, hinkhe nwng o SMS no norok nai mannai. Joto nini o jaga nugwi tongnai, phiyaba norok o jaga bujidi, bo bo SMS, bo bo text no norok nai man, bo bo text no nai maya. Kaham khe bujidi, bujiya hinkhe norok olo ano hinnai. Je borok text khaikha, o text khaimani nwng naiya swkang nini o jaga notification sokbaijak. Jodi bo tansika hinkhe nwng o SMS no nai mannai. Jodi nwng bo nai tongo, jodi bo text khaikha, olo tansika hinkhe abo hinkhe naimaya, nwng naijak phano jodi notification ongkhorjak hinkhe hinkhe abo hinkhe hinkhe nuknai o jaga. Ang norokno o jaga example bo khai phunuknai, himdi bahai khe nai nailainai. Romdi norok o jaga jekono application rogo kam khai tongphuru ba WhatsApp rogo phano hap tongphuru nwng o jaga mo hai khe notification phaikha, nwng phatsa naimaya bo ayango phatsa tankha norok. WhatsApp o hapnai khe o jaga delete message nugo, mo hai khe naidi, mo hai khe delete message nukha di hinkhe norok abono bahai khe nai mannai, tanjak phano bo tamo SMS rohorkha ba tamo text khaikha norok bahai khe nainai. Puila swkang norok setting o hapdi, setting o hapkha di hinkhe notification option nukhuna, norok notification o click khaidi, notification o click khaikhe norok o jaga notification history nukhuna, norok o jaga kwbangma phone no setting alada alada wngwi mano, norok notification history on khaidi, jeskhe phano notification history click khaidi, o jaga click khaikhe norok mo off hinkhe on khairidi, off hinkhe norok nukglak, iko ano o jaga on hinkhe abo khe norok o jaga nukha bo jaga sa hinwi text khaio, hinkhe norok jotono mo hai khe naidi, hambai jotono no.